أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Aijja bicibbar, 29 tarík, 9 mac, 2022. E masej cán hás gorí koumor bútore abbar noiya gorí dúka dibálla saádde RSO buli hoóiyoré, yíanor babote bóra zar. Ar zedún maa boin baf báiyain añár masej cán fúnibo beggúnor añár torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar ze ze dúror mazé asó, dúror mazé Allah subhanahu wa taalaye bála rakók, dua gorír. Añárar Rohingya Advices group or mazé zedún báiyain ól murubbi ól asó, beggún Allah subhanahu wa taalaye bála rakók, dua gorír. Toi yiánti ekkán fotó sibi dóillam. Toi fotó screenshot mariyóre Facebook ottú diyé dé endilla ekkán fotó. Yiánor mazé ekkán bouta dahá zar. Hon zonor mazé zaiyóre bouta yián diyóre fotó mariyóre RSO buli hoóde ítara, ítarar Facebook or mazé tuliyóre koumor muúntu ki sábut goittó saádde, yiánor mutalek loiyóre kissú hotá hoó zaibou. Foóila cúrur mazé yiántu dui sair din age fólla tokriban, RIT team, tahkikator team eriya, yani tahkikator team or torfóttu ekkán message laimmé, inor mutalek loiyóre, onoráre yad zeheni gorí diyé. Toi endilla hodún ítara ham goittó saár, inottú onorá húciyar óiyo, en hoiyóre kissú hotá hoiyé, RIT team ottú, tahkikator team ottú eriya. Toi sai gote fare aró báiyain fúinno dóibo, añára zeén fúinni onorá fúinno dóibo. Toi báiyain, RSO háliga no, ibár mazé zedún koumor háin ól, koumoré dúka dóiya, koumolla ham gorór buli hoór, iín beggún cámil óiyoré, yar age lóti foóila cúrur mazé ítara kucíc yián goijjé, Bangladecór zominottú ARSA re sóbut goré dé, fosón goré dé, ARSA r kissú endilla mehénnot goré dé, baáttu táiyore kissú hár decór mazé asé, baáttu táiyore kissú modot goríya, sáat dóiya, ham goríya, endilla hodún manúic táke hár uggúa tonzimor. Héndilla ARSA r kissú báiyain endilla accíl, iínoré foóila cúrur mazé Bangladecór zominor mazé hótom goríbolla saiyé. Ere bútore Bormar goórmentor dalal ókkol ziín asé, iín beggún milla. Koumor ektivist hoódde iín beggún milla, yiáno aññí onorá sáf gorí diyum. Yiáno onoráre aññí sáf gorí diyum, onorá buzí faro fán. Toi Bangladecór zominor mazé foóila cúrur mazé dahait mara foror buli hoói, dahaitoré dóra foror buli hoói, WBR ókkoloré dóra foror buli hoói, dóijje dé háre, maijje dé háre, lagai diyé dé háre, onorá añára beggúne dekkí. Alem ulama, bála manúic, koumolla fikír goróiya, koumolla zikír goróiya, koumolla mehénnot goróiya ziín asé, iínoré óiya noóiya ilzam lagai di dóra diyé. Ar kissúre óiya noóiya ilzam lagai diyóre dóra diyé. Ar kissú maincóre doilla bodoilla zulúm ókkol goijjé. Ar kissú maincóre duniyattú ekku mottót hótom gorí félaiyé. Bahana diyé dé ki, hóraf manúic, WBR manúic iín dóra foror buli hoói, manúic iínoré sáf gora foror buli hoói. Goijjé dé háre, WBR ziín asé, hóraf manúic ziín asé, uldha iín beggúnoré átot loiyóre, añárár koumor ektivist kualadde, baár decór mazé ziín asé, iín beggúne miliyóre, ki nozoinna tim buli hoó, ki joint conference buli hoó, ki joint statement nela din hoó, iín beggún milla, beggún Bormar goórmentor dalal ókkol. Iín beggúne miliyóre Bangladecór zominor mazé ham yián goijjé. Yián gorí baade yó hókkor jamaat zibá asé, hókkor farti zibá asé, ibáre honókkán ítara ki gorí no fare, luksan gorí no fare, ítara zeddúr báiffil, héddúr gorí no fare. Yíanor mazé fisúttu zaiyóre ítara ki goijjé? Mog edde Bormar dalal boniyóre, ar usur kissú manúic Arkanor zominor mazé góliyóre, ar kissú manúic ARSAr mazé munafiki gorí, dalali gorí, híyanot gorí neeli giyói de, endila manúic kissú hítarar fúañti juwain diyé de, iín age lóti añáráttu zana asé. Manúic iín ódde beggún miliyóre, ARSAr báiyain hon hon zagat asé de, hon hon zagat ma táke de, yiánor malumat ókkol di, Bormar gormentor de, militeri gorment, zalim Buddhist gormentor de, Mog bagi. Asolor mazé Mog bagi de militeri tará dinúwa uggúa, tará dinúwa uggúa kissú kissú maramari goré fán goré de iín duniyaiye dóri nuaibálla, duniyar muúntu basi faribálla. Militeri de zalim Buddhist gorment tará óiye de dinúwa uggúa. Maramari der buli hoi, maramari gorér buli hoi, Ruáingga koum ze ze zagat asé, hé zagat e zagat aiyóre bumbari goijjé, e zagat aiyóre guli fúraiyé, hé zagat aiyóre manúic ókkolóre, tuáñra entú zoogói, añáráttu eçé ki gorá forer, eçé añáráttu larái gorá forer, añáráttu eçé bicí boro boro larái ókkol óibo, tuáñrár boro luksani aibó, tuáñra fara iín sári diyóre zoogói, en hoiyóre Mondu uttoror cárir mazé ham yián cúru goijjé. Onorá beggúne deikkó, añára yó deikkí social media duara. Emotto aiyó ham yián gorí baade mura mura ítara bumbari ókkol goijjé, onorá sogé deikkó. Helikoptar loi aiyóre Mog zeçé táke héçe no mare, mura mura aiyóre maijjé de. Ó añárar báiyain eçe honó táke né, eçe honó asé né hoi, héçe héçe bumbari goijjé. Héçe honókkán añárar báiyainor los zeto no fa, Allaye añárar báiyainore hefazot goijjé, Ruáingga báiyain ókkolóre, hókkor ham goróiya ókkolóre. Yar baade aiyóre honókkán gorí no fari, e munafek dalal, onorá fúinno, hóde yar agottú mesej lamaiyé de onorá fúinno, hóde giyar mazé zero pointor mazé hóde saf gorá forer. Zero pointottú honókkán héndila propaganda, héndila honókkán maramari, dóradóri, héndila ezzone ezzon zulum goijjé de héndila honodin uriyóre nuaiyé. Zaga yíanor mazé bóle saf gorá forer buli hoi, dahait ókkol entú luwara forer buli hoi, hér bútore arekkán hotá hoiyé, mein hotá hoiyé, yián onorá gor goró, kilip tuaile lof faiba, fúni faribá. Hóde Bormar zalim Buddhist ókkole untú luwaraibó, añára hóde intú luwaraiyum, yá hítara hóde hoçé zaibó, ARSA wala ókkol. ARSA wala ókkol hoçé zaibó. Tó Bormar zalime kiyólla untú luwarar, itara kiyólla intú luwarar, itara Bormar zalimor fúañti no ódde óile, Bormar zalime untú luwaraile, itara intú luwaraile, tó itara dinúwa fúañti no né ki? Ruáingga koumor ektivist hoddin Bormar zalimor fúañti milla no né ki? Yar baade, iín beggún gorí baade, zero pointor mazé aiyóre onorá deikkó, bumbari gorí añárar Ruáingga mozlum maincóre hodún hóti goijjé, ar kissú manúic cóhid gorí félaiyé. Emotto aiyó yián gorí baade itara duniyai zeto ekkána gorí duniyai sok meille, yiántu loriyóre ehón Busidongor saidor mazé zaiyóre óde óde zulum gorór goijjé hoçé, zere kissú maincé sahara der buli hoiyóre Busidongor Lamaccáror maincé hóde ARSAr maincóre sahara der, modot gorér, itarar duara hóde ere ARSA hái farer, loi farer, en hoiyóre zaga híinor mazé lagai diyé hone, information diyé hone, malumat diyé hone, Ruáingga koumor zibá ARSU buli hoiyóre manúic ere goille, mogor ere hone ARSU háliga no óiya. Ere bútore Islami Mahaz, ARSU, ar kissú ARSAr dahait ókkol ziíne ARSAr fúañti tákiyóre ARSAre bodnami goijjé, Ruáingga koumore luksani goijjé, iín hone gorá báiye, ódode ektivist wala ókkole gorá báiye diya. E manúic iín ódde beggún miliyóre, ehón Busidongor Lamaccáror mazé zedún zulum ókkol goijjé onorá sogé deikkó, aij foijjonto, ehón foijjonto manúic ókkol beca beci bifot hálotor mazé, beca beci gór bari cúru diyóre manúic ókkolottu zoó foijjé. Ókkol to Busidongor Lama céçor mazé aiyóre koumoré zulum, ottisar hodún gorédde ehón foijjonto gorát asé. Ki hoói gorédde, hoóde tuáñra ARSA re bad dór, tuáñra ARSA re modot gorór, tuáñra ARSA re zaga dór, en hoóiyoré gorédde. Iínor dalal ókkol, añárar koumor kissú mogóz zaddi féille de héndilla hodún dalal ókkolé héçe zaiyóre iín lagai diyóre ham yián gorá báiye. Emotto aiyó báiyain, emotto osól hotá ziyán asé, yiánor mazé aññí onoráre hoitó saidde ki buli hoilé, iín beggún gorí baade, añárar koumor ektivist kualadde, koumor lidar kualadde híine doilla bodoilla cenal ókkolor mazé intibi der, doilla bodoilla zagattú ítara vidiyo kilip ókkol tuler, doilla bodoilla awaz ókkol tuler. Iín beggúnor moksód ki? Bas báiyaine hoódde, Wakaruddinor bái Rezauddin hoódde, íte gom ói giyói falla íte, añára hoódde sarí mikká duñri saiyí, honó mikká hoódde ham noór, hoódde ya, hoódde añáráttu hoódde, añárar théngot bóddi añáráttu ura foribó, añáráttu gorá foribó, en hoór. Yíanor mazé bicí manúic ókkol híkka maáyil óiye de dahá zar. Maáyil óiye de yíanoré sóbut goródde héndilla lof fa zar. Mor báiyain ókkol, dúka noiya gorí itará beggún milla, iín beggún miliyóre goittó saádde ki? Hákigotor mazé aiyó goittó saádde ki? Osól hákigot ham goróiya zibá asé, ibáre hótom gorí féli baade, hítara uggúa noiya ziín dahait ókkol asé, koumoré bosór tiya dúka diyát asé, ham gorór buli hoói, e iínor ziyán ekkán eré boda dekóra, yían Arkanor mazé gaijjé buli hoói, iín beggúne hoóde añáráttu yá Arkanor mazé boda gaijjé de fati íbaré mozbut goró, tuáñra ektivist ókkol bicí íte ekká duñra fira goijjó, iín zar boitta te ite hotá hoóban goríyoré hoódde mogor itará bútore beggún pelain furugaram uggúa loiyóre, ek loiyóre, ezzone ek ek sistem loiyóre koumor muúntu aiyóre, koumoré noiya gorí, abbar dúka dibálla, koumoré hákigot koumor ham goríya zibá asé, ibáre hótom goríbálla, Bormar zalim Buddhist gormentor pelain loiyóre ham yían goríyoré aiyédde, muúntu zaiyóre onorá dekíba. Hítara beca beci ham gorédde héndilla iye dekíba, mogor hákigot ham ziyán asé, yían hítara nogoríbou. Bormar gormentolla ekkán awaz tulí no faré de manúic íine Ruáingga koumor ham goríbou hoódde yían tuáñráttu biccác lage né ki? Bormar gormente Moge endilla gorí zulum gorédde, híinolla ekkán istimel lekí no faré de, ítara tuáñrálla ham goríbou hoódde yían tuáñráttu biccác lage né ki? Moge endilla gorí zulum goijjé de Ruáingga koumoré, yíantu hoddin age maijjé de, haitté de, iín baade zero point yían honó Bormar bútore yó no, Bangladecor bútore yó no, yían ekkán dini decor ekkán bordaror zaga. Yíanor mazé aiyóre, aijja Bangladecor saidot fonjonto aiyóre bumbari gorí, Ruáingga mozlum ókkolóre hótom gorí féledde. Yíanor mazé tará na RSO, na Islami Mahaz, na honó mahaz, honó fati ókkole ekkán ki no tule, awaz no tule. Bolke kissú kissú awaz faiyí, hóde eré hóde zero point hóde yíanor mazé hóde beggún ARSAr manúic, hóde beggún mori zogói hóde. Beggún mori zogói. Toi hítara aijja Ruáingga koumolla ham goríbou de, ziíne Bormar ladde Mogolla ekkán zodi doro gorí awaz tulí no faredde óile, hámica tarár saidor mazé hotá hoi aiyedde óile, tarár saidor mazé sóbut gorí aiyedde óile, ítara Ruáingga koumor ham ki goríbou de? Ki goríbou de? E dúka iínottú basó, muúr mikká zaiyóre, onoráre dúka ibár mazé ammottú noiya gorí felaibóu. Asól ham ziyán asé, asól ham zeén tará gorér, yíanoré hótom goríbolla, yíanoré duniyar nozoror mazé, Ruáingar nozoror mazé yiánoré buzá feli, itará noiya ham goré fán goríyoré, híanoré sobut goríbolla itará doilla bodoilla torika loi loi, kiyé joint mitingot aiyér, kiyé video clip tuli aiyér, kiyé interview mazé aiyér, beggúnor hotá ya bout bout bái enne hoór uá, hóde itará hóde ya buzí faijjé de falla, hóde ya hóde nizor théngot bót diyóre hóde nizottú ura foribó, hóde yar age hóde itará endilla no hoó, hóde tuáñra itarare kiyólla attack gorór en hoór uá, añára itarare attack gorídde no, hakigotor mazé aitó hoóidde itarare. Ítara sóiyi ham goródde óile ítarare añára sobut goríyum, 100 bar goríyum, 100 bar fosón goríyum, 100 bar modot goríyum. Mogor ítarar bútore de hakigot nái. Ítarar bútore de hakigot nái. Hakigot no tákde óile, sóiyi ham no tákde óile, sóiyi erada no tákde óile, Allar dor taráttu dilor mazé nái de óile. Ziíne Allar dor dilor mazé nái, ziíne Islam hodin no siner, ziíne dine ki saá de yián no siner, kolmaye ki saá de yián no siner de óile, hítarare añára onora musolmane ki sobut goríyum? Hámica kaferor sail lodde óile, hámica buddhistor sail lodde óile, ítara musolmanolla ki balai goríbo? Ó mor bái en ókkol, murubbi ókkol, Ruáingga zati ókkol, onora golotor mazé no foijjó, golot maincóre sát no diyó. Muúntu zaiyóre duk faiba. Yar ageyó Bormar zalim Buddhist governmente bibinno torika loiyóre añárattú ódode héndilla fati ókkol beca beci uiththíl. Mogor hódode taráre kiniyóre taráre hótom goijjé. Ruáingga koumor di Ruáingga koumor fati hótom goijjé de. Beggún foóila cúrur mazé sóiyi erada loiyóre uçí aiccíl, zeén niki RSO yó uçí aiccíl, endilla ódode sóiyi erada loi koumor ham goríbolla. Héndilla Islami mahaz hoó, uin hoó, fisóttu tará tiañ foicá loo fai, hítarar erada uán buzí giyói, honnán, ziyán koumolla ham goríbolla, Arkanor zominot jan dibolla, yián ítarar dilottú neeli giyói. Aijja 5-6 bosór, 9 Oktobor 2016 lóti aijja 2022 goillí, 6-7 bosór fán tará zodi honó ekkán kissú gorí no faré de óile, 6-7 bosór fán taráre eilla gorí dawot diyé de, aiyó gólok e bái en ókkol, aiyó fúañti miliyóre ham gorí, yíanor mazé zodi na zubane, na male, na honó mikká zodi tará fúañti zodi miliyóre ham gorí no faré de óile, bolke aró hítara Bormar hókumote zedún zulum no goré, Bormar hókumote zendilla kucíc no goré, ARSA re hótom goríbolla, ítara aró bolke yáttun aró bec bec hótom, bec bec kucíc goijjé. Aijja hítara koumolla ham goríbo de. Ziín activist ókkole ehón mail óiye buli hoór onora. Yar age hítara ki hoiyé de? ARSA ibá terrorist, ARSA ibá hóraf fati. Tarár zubanottú no hoó náki añárar zubanottú hoóidde báiyain? Aijja hítara ham goríbo hoódde. Yián onoráttu biccác lage, iín ódode Bormar hókumotor peláin loiyóre zibá hók asé, hók íbare hótom goríbolla, hók íbare koumor muúntu batil goríbolla kucíc peláin yiánor mazé asé de. Acá gorír mor maa bóinain, baf báiyain, onorá buzíbolla kucíc goró. Ehón ítara boóut dila pelan furugaram gorédde, añáráttu hóbor becar hom zana asé, hóbor asé. Yar age yiántu hoddin age, hom mac age, Wakaruddinor bái Saudi Arobot accíl, onorá hoói faro, zano beggúne. Aiyóre miting goijjé, boiccé, hontará loi boiccé. Ziín koumoré bosóttiya besi besi háiye, koumoré bosóttiya dúka diyé, koumor ham gorér buli hoói, koumoré zulúm gorér manúic iín loi milé de. Toi ítara balai goillé ki goríbo? Ó mor bái, enol murubbi ól. Untú kokoline bota tuler, untú naisalinge uçé interview der, añárar théngot boddi añárattú ura foribó, untú Rezauddine Amerikattú tái, hóde añára sarí mikká duñri saiyé, hóde 3-4 macor mazé boóut mikká duñri duñri sailam, honó mikká hóde faida no fair, añárar théngot boddi añárattú ura foribó, añára fadi tullí, yián hoibár, onorár muúntu asté asté aiyér de, muúntu zaiyóre ki hoibó de, ki goríbo de, yián onoráttu agottú buzá foribó. Ítara hítara ki hoitó saádde, ki goittó saádde yían age bari onorá zanibálla kucíc goró. Hítara honó añárar ducmon noó, mor báiyain. Hítaralla honó añára ducmoni gorídde noó, mogor hítara koumoré dúka dibou de, koumoré bóki zóki goríbou de, koumoré besibóu de, ítara besibóu de, besibálla. Bidecóttu NGO fálana dosána, iínottú añára yó ham gorír hoói, tiañ foicá tulíballa, bajet ókkol banaibálla kucíc yiánor mazé asé dé. Búsidong Mondú manúic ókkol zulúm hádde iínolla yar age hítara hoçé modot goijjíl. Yiántu hoódde hoóde Amerikar mazé hoóde edún báiyain asé hoóde tuáñra modot goró na kissú kissú. 10 tiañ 10 tiañ do, 20 tiañ 20 tiañ do. Toóu taráttu organizationor mazé edún baáttu modot ókkol goillé dé híin tiañ giyé hoçé. Héntu kiyólla di nofarér. Tiañ híin hoçé, bajet híin hoçé. Ó mor báiyain ól, murubbi ól, beggúne zane. Híin ummá bajetor mazé hodún hodún mal ókkol, hodún hodún tiañ foicá, héndilla musolman mamalik ókkol, héndilla doóñr doóñr manúic ókkolé diyé dé. Híin bajet giyé hoçé. Ure Búsidong ummá tura ure manúic duk fadde. Héçe zodi modot gorí nofaredde, héçe modot goríbolla koumoré hoódde óile, itará tuáñráre modot goríbou dé, itará tuáñrálla ham goríbou dé. Ín dilottú ebdú forogói báiyain. Acá gorí eddúr óile buzí faijjó bóli. Muúntu zaiyóre aró kissú endilla hotá hoówa zaibou. Onorá yar age, yiántu tin sair din age fállaya tahkikátot tímottú kilip ekkán laimmé dé, yián zaiyóre fúni soógoi. Fúni sailé buzí faribá. Añára yián yálóti ende ekka ekka báfir. Fúni baade kiyólla ítara hámica sóiyi ziyán asé, hámica sóiyi koumor bútore golot sóiyi yíanoré hámica forók gorí de. Acá gorír mor maa bóin, baf báiyain buzí faijjó bóli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.